Aji la khobor koi dibo poila ase, apni khan thakishe koile moi Lok Sabha election age te etu la opor te duibar nishina koi dishe. Bhitor te pra janibole pare la hisab te, sources khan pra koa la hisab te, etu Lok Sabha election khotom kura sat sat nohoile Lok Sabha election piche te Airtel, Jio etu khan pra tahan la top up la dam toh uthai dibole, mehengai kuri dibole bhabana kuri ase koa la toh. Toh Reliance Jio pra toh hoile aji announce kuri ase, Airtel pra bi jaldi hi ek din dui din te announce kuribo pare. Kile tai jun enekai hoi, ekjon pra uthaishe koile ekjon pra bi uthai. Toh Jio laga toh hoile poila kiman poisa thakishe, etu te pra etia 12.5 to 25% tak hike hoi jabo ase. Poisa tu uthi jabo ase. Sob tu napuribo hoile bi basic manu khan pra ki ki istemal kure etu laga apni khan ke andaza jani dibole nimite koi di ase. Toh poila prepaid laga 28 days laga rupees 155 thake toh hoile uthai na etia 189 kuri di jabo ase. Aro postpaid laga 299 thake toh 349 uthai di jabo ase. Aro etu toh hoile 3rd July te pra lagu hobo ena koa ase. Yate prepaid aro postpaid matlab toh ki ase? Prepaid matlab toh hoile apni khan top up toh hoile poila poisa di kena top up kini kena etu piche te istemal kure. Etu ke koi prepaid. Toh moikhan Nagaland te toh hoile bishi bhag maximum manu prepaid hi chule. Postpaid matlab ki ase? Poila apni service use kuribo, takhan laga etu top up toh hoile istemal kuribo, aro last te bill, electric bill moina te dia nishina bill kurina de, etu ke koi postpaid. Toh prepaid laga bishi manu use kure, etu nimite prepaid laga ekta duita moi koi di ase, andaza apni khan jani dibole. Toh kotha kotha khali 28 days laga 2 GB hi pa laga, per day nahoi na, khali 2 GB hi ekbar pai, aro 28 days laga validity thakia, etu toh hoile poila rupees 155 thakishe, hoile bi etia toh 189 kuri dishe. Etu kun khan feature phone, simple phone paba moikhan thore, etu khan pra bishi recharge kure, etu toh 155 thake toh 189 kuri dishe. Aro 1 GB per day, ek din te kuntu 1 GB pai, etu toh rupees 209 thakia 28 days la etu 249 kuri dishe. Aro 239 laga 1.5 GB per day laga, etu bishi manu pra etu use kure, 1.5 GB per day laga, etu 28 days laga 299 kuri dishe, poila 239 thake toh. Aro 2 GB per day laga 299 thake 28 days laga, etia 349 kuri dishe. Toh etu nishina ase koa toh apni etu bi koi di ase. Aro apni noksa te dikhibo etu toh hoile blur kura ase, sensitive thakia nimite hoile bi Meghalaya te manu khan social media, internet te bi ekjon bishi share kura ase, ekjon maiki pra extra marital affairs kurishe koina, matlab mota thakina dusra mota logote beraishe koina, enika te manu pra mota khan pra bahar te pra taike bishi maria laga social media, internet te bishi share kura ase, khuri khan pra maria laga. Hoile bi kopal bhal taike mari kena morai de ena tu nai, maria tu bishi bia pra mari kena ase. Etu la connection te panchjon manu ke arrest kurishe, thurishe ena koa ase. Report hisab te koa ase, aji Jammu and Kashmir laga Doda district bhitor te Kando koina thakia te Indian Security Forces aro terrorist khan majo te larai kurishe koa ase. Tate Indian Security Forces khan pra tinjon terrorist khan ke mari kena morai dina ase koi, aro bunduk guli khan bi tahan te thakia seize kurishe koa ase. Etu terrorist khan toh hoile kun recently Jammu and Kashmir te terrorist attack kurishe, tate bi mili kena ase ena koa ase. Aro Delhi laga Chief Minister Arvind Kejriwal ke aro bi aji Wednesday din te 3 day CBI custody dishe koa ase. Poila tu tai Tihar jail te thakishe, etia tu CBI laga custody te ase 3 din nimite. Ja kale aro CBI pra taike uthai loishe, thuri loishe. CBI pra bi aro tai laga opor te investigation kuribole ase. To bail pabole thakia tu ulta pulta kuri kuri na etia tu hoile CBI laga case te tai jaishe aro CBI laga custody te 3 din nimite thakibo ena koa ase. Congress laga student wing NSUI, National Students Union of India khan pra tu hoile NTA office te aji khusi kena NTA office tu hoile bhitor te pra lock bi kurishe koa ase. Kuntu National Testing Agency etu khan pra NEET UG aro UGC NET exam conduct kure. Aro duita te bi paper leak hoina India te etu la opor te bishi gorom gorom charcha kuri ase. Moi etu la opor te detail video Mister Mkong te banaishe. To etu NTA tu hoile bon kuribi. NTA tu thakibole nadibi. Eneka NTA ban karo, NTA murdabad, etu khan slogan khan raise kuri kuri na office te khusi kena office bi bon kuri dia la khobor hunibole pari ase. Report hisab te koa ase, Taiwan pra tu hoile takhan laga citizens khan logote China te najabole nimite warning di ase, advisory issued kuri ase. Koi ase, etu najaishe koile nahobo, eneka la nathakile najabi koa ase. Etu tu hoile China pra olop din age te kun khan pra Taiwan independence ke support kuribo, die hard Taiwan independence supporters khan ke tu hoile takhan death sentence hi dibo, matlab muria laga saza hi dibo, eneka koa nimite hushiar kuribi, najabi ena koa ase. Aro Russia pra tu hoile Western countries khan logote diplomatic relationship thakia bi etia tu hoile namesake pra hi rakhibole koshish kuri ase, eneka khobor hisab te koi ase. Etu tu Russia pra Ukraine chini lobole, kabja kuri lobole larai shuru kura piche te Western countries khan majo te relationship ekdam bia hoi jaise. Aro khas kurina US khan bishi namilai mili hoi jaise. Western countries khan pra Russia laga dhun pura freeze kurina rakhi dia ase, aro sanction thali dina ase. Etu para Russia bi bishi dukh pa ase. Halaki aji tak khara kuribole pari ase Russia tu tel thakia nimite mainly. Petrol, diesel etu Russia te bishi ola nimite. Nahole tai etia tu collapse hoina thakibole la ase. Etu nimite Russia para tu Western countries khan logte para etia tu dur kuribole ase koi. Namesake para hi relationship thakibo. Etia tu tai dusra China, North Korea, Kim Jong la country tahan majot te milibole laga khobor hunibole pari ase. Aro dusra Asian countries khan logte. India aro Russia bi bishi mila mila ase etu hisab te. Aro report hisab te koa ase North Korea Supreme Leader Kim Jong Un para tu hoile Putin logote, Russia logote bunduk hoile bomb supply kuribole ase ena koa ase. Etu para indirectly Russia aro Ukraine war te North Korea bi milai nishina hobo ena ase. Kina Western countries khan indirectly involve ase etu nishina. Turkey laga President Recep Tayyip Erdogan para tu hoile poila para Lebanon laga militant group Hezbollah aro Hamas ke bi support kuri ase. Aro bi etu duita ke support kurina koi ase, Erdogan para tu hoile koa ase, kuntu Israel para etia Lebanon te bi larai kuribole koshish kuri ase. Aro Gaza laga larai tu hoile Lebanon te bi spread kuribole, phelabole koshish kuri ase. Etu tu Western countries khan laga backing para ase koa ase. Western countries khan para modot di ase. Aro modot dibole ase. Etu karne Israel para tate bi larai tu hoile phelabole kuri ase ena koa ase. Hoile bi hakikat te alag khobor hunibole pari ase. Israel aro US tajon majot te bi ja 2 hafta majot te olop mon namila mili thakia khobor moi apni ke bi koi dise ja hafta te bi. Etu Joe Biden ke khushi pa nai Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu para. Western countries khan, particularly US para than lote bunduk hoile bomb kiman dibole lage, kiman di thakise, etu nadi kena rukhai dia nimite. Aro bi US khan para tu hoile Israel logote bunduk hoile bomb dibole thakia tu hoile olop pause kuribo koa ase, olop rukhai dibole ase koa ase, tahan observe kuri ase. Etu piche te pathabo napathabo sabo eneka. Koi ase hoile bi Erdogan para tu hoile etu nishina Western countries khan logote blame kuri ase. Aro Israel para ekta bishi dangor claim kuri ase, can send Lebanon back to Stone Age ena koa ase. Matlab, judi Israel para Lebanon ke loina larai kurise koile, Lebanon ke nahoi directly hoile bi etu Hezbollah khan ke loina larai kuribole ase. To Lebanon te attack kuribole ase. Etia kina Hamas ke target kurina Gaza lelam kuri dise. Etu nishina Lebanon ke bi lelam kuri dibole ase. Etu larai shuru kurise koile. To Israel para tu hoile koa ase, apni khan phutani nakuribi Hezbollah khan. Apni khan phutani kurise koile moikhan Lebanon ke attack kurise koile, Lebanon tu hoile moikhan Stone Age purana zamana te poila poila shuruat te manu khan kina forefathers khan thakise, ghor mati nai, eko nai, ena simple manu thakise. Etu nishina purana zamana te aro pathai dibo koa ase. Matlab, miheni kuri dibo Lebanon tu hoile. Kiman development kurina ase, ki ase, etu nathakia hoi dibo ena koa ase. Gaza te bi etu similar hoi ase. 20, 30, 20, 30 years lagibo Gaza rebuild kuribole. Etia la hisab te koa ase, aro 1 saal jaile pura lelam hoi jabo. To Lebanon ke bi warning di ase. Hezbollah khan ke particularly, apni khan huja kuribi, moikhan ke nakhelibi, nahole Stone Age te aro pathai dibo Lebanon tu ena koa ase. Etu Israel para tu hoile koa ase, Israeli Defense Minister Yoav Gallant para tu hoile koa ase, tahan larai tu kuribole mon nai. Hoile bi Hezbollah khan para kheli ase. Etu karne Hezbollah khan ke tahan para warning di ase. Huja kuribi. Nahole moikhan ke jabardasti kuribole moikhan kuribole lagibo ena koa ase. Etu kote para shuru kurise koile moi apni ke koi di ase. Koa nishina Israel para Lebanon ke khilia nahoi. Israel para Hezbollah ke khilia nahoi. Hoile bi ketia Israel para Hamas ke loina larai kura shuru kurise, Hamas ke sapa kura laga operation Gaza te shuru kurise. Etu Lebanon laga militant group Hezbollah khan para hi Hamas ke support kurina Lebanon aro Israel la border te Israeli army khan ke attack kura shuru kurise. Koi ase Hezbollah khan para tu koise, Israel para Gaza te larai khotom nakura tak tahan para disturb di thakibo koina. Tate para taijon larai ola la ase. Nahole yate tu Israel para eku shuru kura laga nahoi. Hezbollah khan laga hi galti ase. To kineka etia Gaza tu hoile Hamas nimite dukh pa ase aro Gaza khotom hoi ase, lelam hoi ase. Etu nishina Hezbollah khan nimite Lebanon bi khotom hole ase. Etu larai tu shuru kurise koile. Etu nishina taijon chamla janam te US, UK khan para tu hoile aro alag alag countries khan para Lebanon te ajikali najai thakibi aro tate thaki khan tu olai jabi koina tahan la citizens khan logote bi advisory issue kuri ase. Hushar kuribi, tate nathakibi, olai jabi. Ketia kibi hole pari ase eneka koi ase. Iran logote milai kena thakia laga militant ekta Islamic Resistance koina thakia Iraq laga. Etu khan para tu hoile claim kuri ase, tahan para aji incident te southern Israeli port city ke attack kurise, target kurise koina. Hoile bi etu confirm kura nai, Israel khan para bi hoi nahoi kola tu ahakali tak jani jabo. Aro UN aid officials khan para tu hoile koa ase, etu UN khan para Gaza te modot kura tu hoile rukhi jabole ase koi eneka koa laga opor te nahoi koa ase. Tahan narukhibo etu modot kura tu Gaza te, aro Gaza khan ke tahan abandon nakuribo, nachari dibo, tahan pare tak modot kuribo koa ase. Etu security reasons nimite bunduk hoile bomb mare nimite olop rukha laga etu tu hobo. Hoile bi ketia bi nachari dibo Gaza ke, nahole Gaza ke tu continue modot kuribo eneka koa ase. Aji la khobor iman thakishe, moi bi next video te log kuribo, apni sob manu bishi bishi kurina prarthana kurina thakibi, aru moikhan nimite aru dunia nimite narukhi na prarthana kuri di thakibi. Kok nalem.